Dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Apa khabar iman dan takwa? Insya-Allah, alhamdulillah. Baiklah, sudah makan ke belum? Kalau sudah, alhamdulillah. Kalau belum, alhamdulillah juga. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita bersama-sama hari ini dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala dapatlah kita bersama dalam sesi forum. Kalau kita bicarakan tentang forum, saya rasa forum ni perkara biasa kita adakan di sini dan di sana, betul? Tetapi ada kelainan pada forum malam ini, insya-Allah. Kelainan yang pertama terdiri daripada 4 orang panel. Biasanya kalau forum 2 panel saja, paling kuat pun 3 panel. Seperti mana pengacara majlis Ustaz Rusli telah beritahu tadi, saya berjanji saya akan menepati masa dan saya berjanji akan berhenti sebelum pukul 2 pagi. Dan sebagai orang Islam, bila kita janji, kita kena tepati, betul? Jadi cakap awal-awal ya, mencorakkan mereka menjadi Nasrani, Yahudi, Majusi, ataupun konteks kita hari ini Hindu, Buddha, free thinker dan sebagainya. Jadi bila seseorang itu memeluk agama Islam, saya lebih suka kata mereka kembali kepada Islam. They revert to Islam dan bukannya convert to Islam. Nak sebut convert boleh, tak salah. Tetapi kalau kita kata revert atau kembali, artinya bila mereka memeluk agama Islam, mereka sebenarnya kembali kepada agama fitrah tadi. Dan tajuk yang kita pilih ini, aku pernah benci Islam. Saya rasa bila sebut tajuk aku pernah benci Islam, ia satu tajuk provokasi. Kita sebagai orang Islam tak boleh nak terlintas kita nak benci Islam. Tetapi inilah realitinya. Kalau kita lihat di kalangan non-Muslim, ada di antara mereka ni memang pernah membenci Islam. Dan itulah yang kita nak membongkar. Kenapakah orang-orang bukan Islam mereka membenci Islam? Dan membenci Islam bukan perkara baru, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita lihat di zaman Nabi Muhammad SAW, di zaman Rasulullah dulu, sahabat-sahabat pemeluk Islam, benar atau tidak? Sebahagian daripada sahabat-sahabat ini pun dulu pernah benci Islam. Ada di antara mereka pernah berperang dengan Rasulullah. Kita ambil contohnya Khalid bin Walid, Muawiyah sebagai contoh. Ada di antara sahabat pernah ada bunuh Nabi. Di antaranya Saidina Umar Al-Khattab sebagai contoh. Jadi bagi mereka yang pernah membenci Islam dan kemudian memeluk agama Islam, itu bukan perkara baru. Sudah pun berlaku di zaman Rasulullah dulu. Dan hari ini di kalangan panel-panel kita ni, orang yang memeluk agama Islam. Dan mereka yang memeluk agama Islam ni, tuan-tuan dan puan-puan, cuba kita fikirkan dan kita renungkan. Siapakah sahabat-sahabat dulu? Sahabat-sahabat Nabi Muhammad tidak lain tidak bukan, mereka pada asalnya beragama selain daripada Islam, bukan beragama Islam. Dan kemudian mereka memeluk agama Islam. Benar atau tidak? Betul? Jadi kalau kita lihat kebanyakan daripada ada di panel pada hari ini sebenarnya juga adalah mengikuti apa yang telah dilalui oleh para sahabat dulu, iaitu pernah hidup sebagai non-Muslim dan kemudian memeluk agama Islam. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bersama-sama dengan saya adalah saudara Divesh Kumar Daniel, yang sebelah kiri saya sekali, itu sebelah kanan tuan-tuan dan puan-puan, dan sebelah saya adalah Muhammad Ati Kadir, dan sebelah sini adalah Puan Nur Hayati binti Ngam, dan di sana adalah Cik Puan Aisyah Azra Jamal Abdullah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, mereka masing-masing ada pengalaman tersendiri. Apa yang kita nak bincangkan pada malam ini adalah untuk mencungkit apakah pengalaman mereka, apa yang mereka lalui. Sebab saya percaya di antara tuan-tuan dan puan-puan di sini rata-rata, kalau bukan semua, hampir kesemuanya lahir dalam keluarga Islam. Daripada kecil hingga besar kita Islam dan tidak pernah melalui alam kehidupan sebagai orang bukan Islam. Jadi ada kalanya kita tidak menghayati, ada kalanya kita tidak memahami, ada kalanya kita tidak menjiwai apa yang dilalui oleh mereka yang memeluk agama Islam. Di Malaysia, bila seseorang itu memeluk agama Islam, kita akan panggil mereka sebagai mu'allaf, saudara baru ataupun saudara kita. 5 tahun masuk Islam, kita panggil dia mu'allaf. Dah 10 tahun, 20 tahun masuk Islam, masih saudara kita. Dah 30 tahun, 40 tahun masuk Islam, dah jadi datuk, ada cucu, masih lagi panggil saudara baru. Dia sentiasa baru,
tidak ada expiry date. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, para sahabat dulu pun masuk Islam, benar atau tidak? Betul ke tak betul? Tetapi adakah kita panggil para sahabat dulu sebagai mu'allaf? Para sahabat kita panggil tak saudara baru? Tak panggil. Kalau saya kata contohnya Abu Bakar As-Siddiq mu'allaf, Umar Al-Khattab saudara baru, Uthman bin Affan saudara kita, Ali bin Abu Talib mu'allaf. Kalau saya kata begitu, saya percaya tuan-tuan dan puan-puan akan cakap, Brother Shah, mulut tu jaga baik-baik sikit ya, jangan hina para sahabat. Jadi sekarang gelaran mu'allaf dilihat sebagai satu gelaran yang menghina. Maka soalan saya ialah, kalau begitu, kenapa orang yang memeluk Islam selama-lamanya kita panggil dia mu'allaf? Kenapa selama-lamanya kita panggil dia saudara baru? Golongan mu'allaf adalah golongan yang baru memeluk agama Islam, baru berjinat-jinat dengan Islam, walaupun belum ucap 2 kalimah syahadah. Mu'allaf qulubuhum, hatinya sudah dijinakkan kepada Islam, itu mu'allaf. Tetapi bila dia sudah beramal dengan fardu ain, fardu kifayah pun dah buat, itu bukan lagi mu'allaf, mereka sudah jadi mukhalaf seperti kita. Betul atau tidak? Tuan-tuan dan puan-puan, tidak lain tidak bukan tujuan kita adakan forum ini supaya mereka lahir dan keluarga Islam dapat memahami apa yang dilalui oleh mereka yang memeluk agama Islam. InsyaAllah kita dapat jalinkan hubungan antara Ansar dan Muhajirin, insyaAllah. Baiklah, tanpa melengahkan masa, kita mulakan dengan panel yang pertama. Saudara Atis sudah bersedia? Baik, kita akan mulakan dengan saudara Divesh Kumar Daniel. Saudara Divesh Kumar Daniel telah pun memeluk Islam 17 tahun yang lepas. Pada asalnya beragama Hindu dan sekini bergelar Muslim. Saya tidak mau bercerita panjang lebar, biar kita dengar sendiri daripada Divesh Kumar Daniel, apakah pengalaman dia, bagaimana dia boleh tertarik memeluk agama Islam. Dipersilakan.